People dem, wahala don buy akara for inside street of Lagos. My country people, our investigative journalist wey we dey call Kemi Oluloya, she don enter market go buy fowl wey dey lay boiled egg. She ready to dey eat the boiled egg wey the fowl dey lay. My country people, as e be say the lawyer of Sylvester Junior, that 12 years old pikin wey be say some group of school boys give am gbas gbos wey be say e no come make am. Everywhere for internet now, all of us as a parents, we dey say justice for Sylvester, because the way this 12 years old pikin take kpai, e no make sense at all. So now, una go recall also, inside 3 days ago, na this our investigative journalist come outside, come make some kind accusation, talk say she don do her own investigation o, say no be wetin we Nigerians dey think, no be wetin happen be that. She come make us understand say the boy actually go join cult. In the process of initiation, na dem beat am, give am crude oil make him drink. E say the boys wey be say dem give am the crude oil, e say dem no know say the thing go backfire. E say so therefore, nothing like justice for am. Na wetin the pikin, 12 years old pikin, go buy for market, na im get. You know, that statement no go well with some people. My country people, as I dey talk to you now, the lawyer wey be say Sylvester parents hire, Femi, he don come outside talk say make police go arrest this Kemi because she dey make false accusation. Make dem interview am, or make dem, you know, so that make she talk who give am those information, because the investigation still dey go on. E say dem need to know where she for investigate those things wey be say she come come outside talk say the little boy na cult na im join, and also who tell am say the little boy dey give am crude oil, because the Sylvester papa, e say e no know wetin dem give am, but e know say dem give am something drink. Now Kemi don make us understand say na crude oil na dem give am. Una go know say the parents of Sylvester Junior dey hire the highest lawyer for Nigeria, Mr. Femi. Na dey hire. So now the lawyer don come outside talk say he need make police go investigate this Kemi, make dem at least make dem know where she for get that information. If not, e be like say she herself, she be accomplice. Dem go arrest am until she go tell us where she for get that information and who she investigate. Wey be say she come come outside say the boy go join cult. My country people, na wetin the lawyer talk, and I say, and I really, really love wetin the lawyer talk, because this Kemi own too much. How you as a mother go come outside, go dey talk say 12 years old pikin deserve wetin e get? 12 years old pikin, e never even get sense to make his own decision. No to talk of say e wan make decision to enter cult. My country people, na wetin the lawyer dey talk now. Dey say this lady, she need to be arrested and be questioned so that dem go follow the lead of the investigation wey she talk say she don investigate the matter, wey be say she come come outside come dey talk say na cult the boy join. E say the boy join am willingly.